Шупашкарти чукун ҫул вокзалӗнче пассажирсен шучӗ 5 хут чакнӑ пулин те коронавирус чирӗ ан сарӑлтӑр тесе кунта ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Вокзал ӗҫченӗсемпе кунсеренех инструктаж ирттереҫҫӗ. Амак сарӑлнӑ вӑхӑтра пассажирсене хӑрушсӑрлӑх йӗркине аса илтермеллине палӑртаҫҫӗ. Кашнин ӳт температурине виҫеҫҫӗ. Пурне те маскӑпа, перчеткепе тивӗҫтернӗ. Ку машинӑпа тӗслӗхрен кашни 2 сехетре урайсене ҫӑваҫҫӗ. Микробсене пӗтерекен хутӑшпа пукансене те, чӳрече янаххисене те пӗтӗмпех шӑлса тасатаҫҫӗ. Билет илме килекенсем пӗр-пӗрин хушшинче сахалтан та 1 метр ҫурӑ пулмаллине аван ӑнланаҫҫӗ. Кунсерен Шупашкарти чукун ҫул вокзалне темиҫе пуйӑс килет. Сахалтан та 200 ҫын патнелле вӗсенче. Вӑл шутра ют ҫӗршывран килекенсем те, чикӗ леш енне канма кайнисем те пур. Паллах, урӑх хуласенчен ҫитекенсенчен амак ҫаклатас хӑрушлӑх темиҫе хут пысӑкрах. Ҫакна шута илсе транспорт полицийӗ кашни килекен пирки пӗлсе тӑрать. Пуйӑсран анакансене ҫак кунсенче пурне те коронавирус чирӗ пирки ӑнлантарса паракан пӗлтерӳ хучӗсем валеҫсе пама йышӑннӑ. Ют ҫӗршывран куҫса килекен ҫынна ӗнтӗ эпир кӗтсе илетпӗр, унпа калаҫу ирттеретпӗр. Чӑвашпотребнадзорпа та эпир ҫыхӑну тытса тӑратпӑр, МВД Чӑвашипе тата МЧС и Минздрав ҫыннисемпе те хутшӑну тытса тӑратпӑр. Чӑваш Ен ҫыннисене асӑрхаттарса каласшӑн, сӑлтавсӑрах урама тухса ан ҫӳрӗр, енчен те эсир поездпа каяс шухӑшлӑ пулсассӑн, каяс шухӑшсене каярах хума сире сӗнесшӗн. Сирӗн сывлӑхӑршӑн тӗрӗсрех пулӗ ҫак йышӑну. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ирина Волкова, Валерий Резюков.